Thank you. Badung-Badung, Tabanan, Baturiti. Aduh, tiang bingung. Ngigel bareng cicing. Aduh. Om Swastiastu, sareng sami. Om Swastiastu. Tiang nang penonton niki sami. Terus tengah ini. Apa jam kuda niki? Ini orang jam 8 sekali jadi. Bapak niki kan orang jam 8. Bang, dia orang jam 8, bapak niki. Yang penting dia bak kosot dengan dia. Tiang bapak niki ngosot nyonyo tiang pitung dino tiang sing nyakan. Tapi karena nune kok. Kalau yang lepas, jangan. Cek, aku sekarang, Cek. Aduh, saja dadong-dadong, ngigel. Kebut kai jeneng nih. Déwa Ratu, tapi kita tiang nang ngelah masih ada, gak tawang ya ada tiang ah. Sing. Gak ulah, tapi gini jeneng nak gak ulah masih ada. Ini cocok nih, gong nyauh nih. Gak ulah, ada nawang gak ulah. Apa? Gak umur tantang. Aduh, Déwa Ratu, kopi paling yang nasi coken Betara yang buron tiang apa? Apa karena tiang kini bungut tiang lantang? Meter kotor dawan bungut. Kéweh tiang usah di penyalin nyebrang kelod. Di Meliling penyalin. Di Meliling tiang nyebrang kelod. Dan apa bak aja montor, truk liu. Hah? Cek belum batis. Belum batis sing udah makan nih. Nyebrang tiang kelod. Tipak-tipak kujang nyebrang juang dawa sajan bungut. Coba tiang ada kéweh. Sangkal tiang sing tuan-tuan idang kijau. Nyonyo nyerodot pang setak kerbelah. Gus, kéngkén to Gus cacingan. Aduh, lantas tiang riki dados wang jero. Begini jelek tiang ada di wang jero masih. Di jero tiang oyong. Mana sih lalai ini kan dikit-dikit nah di jero. Ngiring lantas Ida Betari di penepi siring malih tiang. Lalu tiang oyong di tengah sema nih, di tengah sidra tiang oyong. Ngiring Ida Betari, Ida sesuunan. Tidak nak dedari tiga. Jani dedaro. Ku setengah jelema, setengah rangda. Déwa, ngiring lantas sesuunan dini. Ida Déwa Agung Istri, Diah Kalika Maya. Kalika Maya, ini ada Kalika Maya. Maya-maya, bin jegég, bin jelék, bin luo, bin muani. Nang bawa kéngkén nih, pegat-pegat. Baterai habis nah. Ya laku. Ratu, Déwa Agung Istri. Rai! Dang lagu pas babu kejadian bos nawang lalada pengalaman jangan tidak tidak pengalaman bos saya nang lalada besar. Cara cicing. Tuh. Iya. Gelisé nak medal iki karpet 3 meter kilo. Apa maksudnya 3 meter kilo? Maksudnya kéngkén? Tahu lantang. Ya, 3 meter apa 3 kilo? 3 kilo kena dia orang bungut sama bling sultan. Kita bungut dia sanggih nak malu. Iya, mau pidan yang kon tiang ngetak bungut tiang kan Betara yang gurun tiang, mau ngobak Betara gurun tiang tuh. Ampura sugra yang kuna. Hah? Yani kan bakal orang bungut. Aé, nak dadi tiang Betara gurun tiang, obat tiang tuh, Betara gurun dadi kéné ratu pica bungut. Meter kotor bungut tiang dawa sajan téwah tiang, mungkin tiang dadi pergi terus tiang dadi Garuda kan situ tiang. Bang jadi pada di desa rai, udah orang jadi Garuda maksudnya. Apa dadi desa rai, minta mobil dadi Garuda. Apa motor kéweh udah betul ikan. Mau ngenika Betara yang gurun dia tuh. Uning Cokor Déwa kéngkén pengerikan Ida. Kéngkén? Aduh, Dé Rai, Madé Rai jegég. Api kéto jeneng nyi Dé Rai, do nyi maseselan. Antosang kan mani nak bawa bungut nyi. Bin pidan ni katu, bin pidan jas bu bigin nyi bawa ke bungut. Jeneng nyi ya, cang nyahe kadén cang ba mati nyi pidan ah, Rai. Nyang orang mati. Dah tawang nyi anyut ke duka ada kita. Nyang orang. Ni nang bawa. Nang bawa. Nak yo iri bang yo mungkin ada di desa. Masa nang bawa dari desa memang. Bukan ada uang. Eh, Rai, sing cocok, sing nggak. Ina bawa dari desa. Enak mesai semuanya jadian tuh. Apa nama saya? rai. Bungut dawa. Awak masih selem, patuh cara tiang. Sing ada selem, rai nawang. Terus sing selem adané. Éngkén? Tuh adané kulit sembako. Apa sembako tuh? Selem bodong kotor. Rai. Iya. Kéngkén semeton suba ramé kerauhan, Rai? Aduh, pedampian tuh. Onyang ajak kuluk. Adi ajak kuluk, orang malu tadi kuluknya caplok aja namanya. Nah, zaman sekarang cicing bareng kuluk, anu bareng. Ayah ngaturang ayah, nak semangat ada itu tuh. Gitu. Nah, jani yang kalpesu Rai di ngoyong-ngoyong malu nah ditu sang Rai. Dulu tuh sang Rai. Ada yang mamahan ya namanya. Pusuk nganu. Ah, saja anak jegég. Mara menika kena ratu, indik pepusungan sampun kabaos. Rai? Ya. Saya Nyai. Sampun tuh. Ya, ini sampun tuh kedua ratu. Dem-dem sama sekali belum. Ya. Bagus, bagus, sang yang usung syukur yang ke samping, Ratu. Ibu tumbén cang ngigel, Rai. Tapi langsé sing ngidang ngatep. Aduh. Iya, bingung cang di kéngkén cara ngatep langsé né, né, né. Sepet, sepet tuh. Boné kan ngidang, Rai. Wah, kamu. Ajan. Nggih, swastiastu, Ibu. Nggih, singa Ibu ané makuaca gadang né. Iki. Sampun apa tuh? Jegég ayu. Ayu. Kéwala. Tapi untunnya keliling dunia. Nak metek. Metek adané. Nggih, swastiastu, Jero Agung. Dapat. Nggih. Terus, terus. Rai. Iya. Maka masalah balik. Ini arangnya nanya masalah ini. Nanya. Ya, bos, suutnya dia nak goyang ini sejak penabuh ya, kan? Ya, orang aku. Dia nak goyang, dia bisa goyang. Coba goyang, Rai. Oh, ya, anak tua gitu goyang. Hah? Tapi susah nih goyang. Coba ini goyang ini, Rai. Ini dua cara bareng landung. Coba ini goyang, Rai. suwet. Ini nu Eh, biasanya pakem. Raga melihat mrika. Heeh. Tiang melihat mriki. Nyek, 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 nyek. Sing nak besuwet, ya, ajan video. Jong alih sai, jong alih sai. Ija ngalihang sai. Yén mara yang benar cara kéné, ija nyang ngalihang sai, kecekengan cara yang, Rai. Tuh, palah jeléng kencana né dago niki. Hah? Palah. Sing ngalihang sai. Jong alih sai. Yang cara raga, yang cara nyi ajak cang, jelas-jelas beda, Rai. Napi bedana? Bedane? Oh, jelas. Coba maju dulu, Rai, nih. Beuh, cingak nih. Maju. Dija ngalih perbedaan yang aja di Sarai ini, nenek, Pak. Dija ngalih perbedaan, niki jegég. Niki liwat jegég. Ida Ratu. Tapi tuh, tapi tuh dulu. Coba. Ada lektekan tuh. Sing berat pupur yang bidan benantu tuh lektekan. Sing ini masa jam ini batis. Bidan yang kuang niki, batis yang misi. Misi apa gitu cara kalbasa? Jit misi. Perebusan galang ke dini jangin. Batis ki cara kalbasa, nah kalbasa. Sing kalbasa. Ah, jaé isén cekuh gedé. Cingak, Rai. Coba main, Rai. Coba kéné yang batisnya. Bah. Penék ini kaman nih. Napi niki tuh? Penék kaman nih, coba ké. Oi, kobar. Aduh, aduh. Ya. Saja. Yang mana nih kobar? Dol, celuluk magamahan, eh. Eh, mebar. Penék, ah. Tuh ada anak botak magamahan. Hah? Coba kéné batisnya. Penék, Om. Eh. Belum batis. Eh, nak usah ketara, kata ini, ini kata satu ketara. Eh, iya. Ah, bulut batis, Kak, Kak, kata sing bulut batis ini. Apa dah nih? Apa? Guris saya kalau ngigel banyak luh, banyak jegég, ada di nak luh gitu. Oh, tak apa tiang terus nguris. Inggih. Mana ngigel kuris. Mana ngigel kuris, weh. Satak lah ngurisan, ada tebit yang kene. Nih, Déwa Ratu. Muana mau pil-pil kene. Ah, eh, alis kuris, nah itu udah alis tuh, gitu tuh alis bener apa? Saya alis ini. Apa dah? Duk, sana kan. Banten di daerah kudu, duk. As, duk di ni onyo. Dia kena angon bulu mata. Jangan bulu mata aja. Oh, misi. Misi bulu mata langa-langa. Oh, ngidang. Angkat benah bermasa ukur di cuwuh sana, nah, bulu mata. Oh, ngidang itu angon bulu mata, ku. Iya. Ngidang angon bulu mata. Kadang Cokor Déwa kan dua angon bulu mata. Jero mangkun tiang ampura. Nih. Tapi. Nah, yang penting rahayu. Dia pecen aduh. Agak. Eh, nyonyo ini cara iya, nabang ini, no. Agak tiang misi nyonyo. Engen. Usan itu nganter bang banten, anu, pemuka gelung. Terus? Misi apel sih. Ija ya, ada bangun negak kan itu. Ujang masih banten. Oh, mangku makan gong. Mangkun gong. Rai raga bang ibadah di Indonesia. Mriki naé, menapi. Goyang ke sini. Suba sing kéto, Rai. Aduh, harus semangat. Bocil. Benar. Ya, alit-alit bareng-bareng ngigel. Berarti mentalnya sudah ada. Benar, mentalnya bawa bagus. Yang banyak kita kan luang bareng-bareng ada badan pencegahan seni budaya. Ya, pasti punah, punah. Benar sekali, Rai. Rai, yén suba nyak kita pakedék pakenyem Ida Dané sinareng sami, ané da kal alih raga sing ida, Rai. Oh, mula pangaptin iraga ngaturang ayah, Ratu. Rai? Ayo. Madé Rai, jua pirenga. Ayah Ratu, titiang Wanggiron Cokor Déwa misadia nangkut segati pawon Cokor Déwa Ratu. Suka titiang buka jani. Iya, namun iki kasukan anggan Cokor Déwa seneng ring mana napi mawinan Ratu. Wéntené anggan Cokor Déwa nyisia iriki Ratu, men sapunapi. Sisya Ida Hyang Sinuhun. Ngiring minakadi baos Ida Hyang Betari, Ratu. Bener, Rai. Ya, cara-cara kéné raga dini sing kéto, Rai. Ajak dua. Ah, Rai. Petugas raga jani kéngkén, Rai? Wau titiang inget, Ratu, wéntené titiang ngiring Cokor Déwa ngaturang ayah niki ngiring Hyang Betari. Yén asapuniki sampun aok jagat kadi mangkin, Ratu. Wénten pendak janu para damuk para panjak Ida Betara. Sampun akéh sané lempas, lempasin tata agama, nénten subakti malih ring Ida Sesuhunan. Oh, kéto, Rai. Oh, mawinan Ida Betari ring kayangan tedun duka. Iki masurupan ring tengah tirta, jagi pacang makarya biuta, makarya grubug, makarya gering mriki ring jagat, Ratu. Pang kéngkén kéto, Rai? Riantukan sampun ten inget malih jagat Mertajana ring wénten Ida Sang Sesuhunan. Oh, kéto, Rai. Men apa men tugas raga jani ajak dua, Rai? Titiang ring Cokor Déwa, jagi pacang lumampah, nyuti rupa. Wénten takdir ring Ida Betari. Oh, kéto, Rai. Rai, pang sing énggalan kasép, kena nglawan, Rai. Jalan kaki jua mendadak. Ini mau bagi tugasnya. Ayo, kita nak ikut dulu tuh. Ayo, Pak Duh. Aduh. Berjalan, Pak Duh. Oh, ini boleh, ya? Ayo, ikut biar. Jadi, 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 jadi. Eh, asuhan lagi, Dik. Né watang tiang, né watang tiang, né watang. Agus, Agus, watang Agus. Watang tiang niki, niki. Sira sané wika, watang niki Agus, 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 Agus. YouTuber, nah, YouTuber. Main, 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 main. Amah, Agus, Agus. Main, main, lu. Pemanasan, pemanasan. Mana dinding? Daun malu, pajang-pajang. Mainan. Berapa isi, Bos? Jatuh. Jat, eh. Bos. Mana sanu? Daun itu, daun. Da uyaknya nah, da uyak nah. Da uyak nah. Jil, Jil. Jil, Jil. Cik, itu kameranya. Lun. Kurine, Lun. Kurine, kurine, kurine. Mai, mai, liu. Ini aman nih. Aman nih, aman. Inggih, nawegang titiang majeng ring semeton titiang sareng sami. Sedurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali umat. Napi sané kapti ritatkala mangkin wénten pamargin kawenara ritatkala Ida Betara sané wénten riki ring Kahyangan Sading, katurang piodalan ring rahinané dibi. Pinaka pangastungkara titiang, Om Swastiastu. Ada apa? Ya, ada salah. Nawegang titiang sané maraga lingsir, linggih dané jero mangku sané suciang titiang. Kénten taler nabén titiang Bapa Lunga. Kénten taler nabén titiang Jero Ni kasarengin semeton pencinta calonarang titiang saking Semut Seniman Muda Tabanan yang dimotori oleh Nyoman Artika yang disponsori oleh Bapak Nyoman Mulyadi. Kawéntenan titiang mriki boya titiang ngedéngang kawisésan. Boya nyén titiang macem-maceman. Boya nyén titiang ngaku tekén déwék ririh. Titiang Kuran Betara, titiang saking jagat Banjarwani, wastan titiang Kapuk. Minabang titiang. Reraman titiang sané wénten riki ring jagat Kukuh ngeneh pangliakan. Wikan tekéning sastra pangliakan. Ririh tekén lelitihan sastra pangliakan. Niki wénten watang-watangan kalih niki istri-istri ané dangin niki muda, ané dauhné wayahan bin lang. Midaban pangliakan keturunan ban meli kadi rasa ban nunas ring Ida Hyang Betari. Yén sampun ngiwa pajalan Ida dané, yén sampun singsal pamangan pamargi Ida dané, titiang purun natak liak sajebag adat Bali Agung Karamita. Mai, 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 liak. Liak sajebag adat Bali Agung Karamita. Tekedang liak di Penarukan Kelanting. Tekedang liak di Sudamara. Tekedang liak di Dukuh. Tekedang liak di Kista Langan Pasut. Dadah, dadah jadi watang-watangan. Titiang saking Semut kawéntenan watang-watangan. Pang ten nirda Ida dané bisa ngeliak, nyakitin anak ten ngelah pelih, nyakitin pisaga ten ngelah salah. Yén ten kayun watangan titiang, déwék titiang dados. Titiang ten misi tempo bin pidan ja umah titiang ring Banjarwani Dajan Bali Banjar. Dados. Bin pidan ja dados. Minaban semeton titiang sareng sami sané wénten riki madué rerama, madué dadong sakti ngeliak. Ririh ngeliak makeber pangliakan mangkin. Pintonin watang-watang titiang. Dan kangge watang titiang, titiang dados. Titiang bas gedé niki dados, belin tiang jero ni dados. Ané tuan bin mudik nang lunga dados. Ya nika asana bin kecap kan asana. Seger. Oh, seger. Dan kangge titiang niki wénten sekot tabuh dados. Oh, sing wani. Bang sabuk 30, Kak. Dan kangge titiang pragina dados. Matah gedé nika tiang lah beli dados pintonin. Pang ten nirda Ida dané liu ngorahan bisa sastra pangliakan. Ririh ngorahan makeber. Balian ané sakti, dasaran bisa ngiwa. Titiang dados, mangkin dados, alih titiang ka Banjarwani dados. Tan misi tempo. Mai, mai liak sajebag adat Bali Agung Karamita. Inggih, wantah sapunika titiang prasida matur ayah-ayah. Yén wénten titiang iwang matur, iwang malaksana, titiang aturang geng sinampura. Pinaka wasaning atur titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, mapidaweg titiang wonten ring semeton sane jagi nonton. Sakadi pangundang-undang liak punika, sane ngundang punika Bapa Kapuk Sakti. saking Banjarwangi. Titiang nénten malih ngundang-undang niki, titiang sampun usia titiang 70, di atas langit masih ada langit. Betul nggih? Nénten wénten nak sakti nggih. Yén ané sakti, Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Titiang sampun pengalaman, duk titiang di Bangli. Nalonarang ngundang-undang. Pidan titiang ku ukun ngundang-undang. Wénten rika nagih ngundang icén titiang. Sampai dia di rumah, dia meninggal dunia. Nggih. Sampunang. Kiwa tengen, kiwa kadén ida dané jelék. Ané jelék penestian. Ané cén madan penestian. Ané nyelih-nyelih timpal, ané ngracun timpal, mara nak liu ngadep tanah maan pipis to alih nirdon. Sakadi wa sané dumun pangundang saking Kapuk nika sampun becik. Niki wénten rwa bhinéda nggih. Menurut lontar Wariga Winasasa Sasri, nika wénten pangliakan punika. Pangliakan becik, pangiwan bagus. Yén tan raga tangan kanan dan tangan kiri tidak sempurna. Nggih. Yén melajahin sastra sakadi pendidikan Bapak Ibu niki. Nggih. Nénten titiang malih matur nggih. Mudah-mudahan niki watang-watangan kekalih niki memanggihin kerayu. Yén calonarang nénten wénten watang-watangan nénten seru. Bukannya boyanya watang nggih. Kalau watang niki supak suanda nika orang sudah meninggal. Titiang wén ngrereh pidan ja ada nak mati ritatkala tapakan tiang tedun. Kebetulan becik saja nika galah niki nggih. Pan suanda sampun meninggal dunia TB. Nggih. Sakadi pininggan pangundang-undang niki kesempatan yang terbaik. Wénten watang istri-istri niki. Niki nak watang-watangan niki nggih. Oh iya watang kalau watang Pak Suwanda niku wénten watang. Niki watang-watangan. Sakadi pininggan Jawa. Yén tan wénten dagingin watang-watangan calonarang nika tan seru. Inggih, titiang nénten malih panjang matur, di atas langit masih ada, tidak ada orang yang sakti, ada sakti Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nggih. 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 Nggih, durus, durus liwat. Wih, makinyuk gumi Kerambitan mula gumi sugih meliah sing kuangan pok dini. Seken. Boleh, Ci. Inggih. Kenang, ngabo kenang. Perawanan. Mara neked dini, bah. Inggih. Pecalang peserenap. Peserenap. Au. Ada bisa? Dija laku paja, oh, bapak pecalang ané kumisné jempe itu. Inggih. Sing dadi bang né. Cing, cing. Sing dadi tawah nyang keteng sebang né. Adi bisa ngomong gitu, Ci? Au, itu delawané. Delawané. Turun uli di mobil, eh. Benar. Swastiastu, Jero Pecalang. Masaut bapak itu tegas. Inggih. Om Swastiastu. Cara malen munyi. Dija tiang parkir, Pak. Masaut tegas. Inggih. Dija dadi. Nih mara pecalang kenyel nih. Ini seset takoné khusus setut bungut nih. Eh, ci mara Mara kéto. Iya. Cang ngejang mobil masih di jusan. Ijo ngejang mobil. Cang terlambat mai. Né dia delod né cang ngejang mobil san. Kéngkén maksud ci ngomong di delod né. Né kan cang dini. Jadi dini. Kan dia cang né. Oh. Ditu ngejang mobil cang san. Begitu? Patuh jawabné Pak Pecalang to. Iya. Dija cang motor, Pak. Dija tadi di tengah jalan cang cang. Cang kelesu. Kemudian cang ngejang mobil di tengah jalan né. Men orang dija tadi ke ditu cang cang né. Wah, awak. Ternyata cang mai langsung ke dini biar cang alih Pak Pecalang. Bin ci alih, eh. Pindah mobilnya ngentut mobilnya gitu. Busen. Busen dija cang tadi ditu cang cang. Sing ci atiné bocing mantos parkir ané seken-seken, jani tumbén raga maan ngayah dini, astungkara damuh Ida Betara sané ngadeg di kirang ajeng, ngemanggihin kerahayuan rang kerahajengan pang gumanti labda karya, lanuh semeton titiang ring kiring keramitan kukuh. Sida sedanten. Oh. Makanan né buat apa dasarné raga idup di Bali? Apa dasarné idup di Bali? Apa dasarné? Yadnya. Yadnya. Korban suci tulus ikhlas. Sebesar apapun kita beryadnya, sekecil apapun kita beryadnya, melakukan sebuah yadnya dengan penuh keikhlasan, itulah srada baktimu yang mulia. Makané jani konsép mayadnya madan ipil-ipil. Apa? Ipil-ipil. Kemudian bilang mayadnya. Sing ada singkatnya to. Apa ipil-ipil? Ipil-ipil. Ipil. I. I. Igupan. P. Pikayuné. I. Indepang. Pilih. Laksanang. Aing L di belakang. L di belakang. Laksanang cara jani, tumbén jani cang aturayang kabanan kadén sing ada nak mabalih. Di sing. Ternyata satus plekutus. Iya, yén suba di Tabanan ngadang Calonarang apa gaé ramé? Apa ramé gaé? Iya. Cuma aja ke Calonarang. Iya. Ulu makerah ramé nang ikan. Sing cara jumah cang, kagak seminggu ada Calonarang. Iya. Jumah cang di Tabanan Perian. Uli si uli Perian. Uli Perian cang ayam. Uli Perian si wé. Au. Wé. Busan ninggal di jauh. Nyén. Baturiti. Baturiti. Jani bién dauh jalan. Baturiti masih. Baturiti. Désa Baturiti. Sing kéto artiné raga maan ngayah méter buang demen bersyukur ya raga. Bersyukur. Penglingsir-penglingsir liu. Sekan. Generasi-generasi muda liu. Benar. Cuma cang sing nyak generasi mabalih kéné-kéné. Sing nyak. Dija nyak mabalih tradisi kéné sing nyak. Paling sing ané modern-modern. Ikan. Dini ané cenik-cenik, ané bajang-bajang nyak nonton ilian-ilian tradisi. Apa makada? Ih, apa makada? Berarti tokoh masyarakat ané ada di Keramitan sukses mendidik generasi hebat. Oh iya, baru tepuk, beri tepuk tangan. Ah. Dija ngalih cerek. Saja wé, Ci. Ikan. Lengeh, Ci. Ikan. Ci mai né ngajak nyén ngayah dawang, Ci. Nyén ngajak cang ngayah jani dini sing nawang cang sebenarnya. Calon Pak Wakil. Nyén. Ci sing nawang, Ci. Adanya calon Pak Wakil Bupati Tabanan, calon Pak Wakil uli Tangun Titi. Sira menawi wikan nglarang pengliakan. Ih, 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 nih, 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 nih. Né amah. Nyén. Yang listrik. Ih. Ih, Bapak. Udah sembuh, Pak? Udah sembuh. Né jelema soléh. Adi soléh. Liak ngundang sing nyak masuk rumah sakit. Adi sing. Sing nyak ipuan legu ngugut demam berdarah langsung. Sing demam berdarah. Apa? Jit pesu jus. Eh, dija ada jit pesu jus. Ci sing taén nyoba jus tomat dan batung tabia. Béh, cocok to. Cang nak orin ngobat nganggo jus to. Ah, malih pidan kénten. Mani teka muli semengan. Wah, muli semengan. Eh, baras, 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 baras. Tongosin cang di muka kamar mandi cang. Oh. Yo, aja ngotor lah, yo lagi jus jadi to. Wah, medal boto. Nggih. Munyin kobra. Kéngkén. To sing to kobra sing encit ada ané to. Eh, to kéto satuang aja deh. Wong bacang ini. Adi, Bu. Ternyata encit. Yo, ngoyong malu acara apa nih? Acara. Yé, happy wedding. Ah, bungut ci happy wedding. Ih, bungut, bungut cang, eh. Happy wedding to. Ini ulang tahun Ida Betara di pura. Iya, ada ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun Ida Betara. Ini gumi soléh. Soléh kéngkén. Ten nepuk guru berangkat tapi nengil. Nyén to. Lunga tapi ngoyong. Ada kan baru nang lunga, cing cang awak, cing ngaé kan, cing. Si menanang-nanang, cing. Mun kéngkén bapak orang cang. Maha guru to. Maha guru. Wih, tawang guru asliné. Nyén. I Kapuk. I Kapuk maguru kemo. Né duwé dija medal. Duh, né bo peretang I Kapuk lunga né. Luung, luung ya matedoh dan sing macelana. Nah, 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 Pak, Pak. Pak. Bin pidan ja ada cicing di kalangan yang ngoyong. Inggih. To ceciren. Apa ciren? Apa? Artinya ané ngubuh ada milu mabalih. Aduh, kadén cang yang ciren yang apa? Apa ciren? Cicing to lah ciri di cing awak-awak. Apa ciren cicing? Yén cicing ngoyong di kalangan tatkala ada balih-balihan, taksuning pragina mamurti. Oh, yén ada cicing di tengah kalang né. Yén cicing ngongkong mara kelod. Kéngkén, Bu. Arti tergantung kongkongané. Kéngkén munyin kongkongané cicing lem kelod. Kari apa ngongkong? Yén modélné jam 8. Jam 8 peteng. Peteng. Wah, tamiu. Oh, tamu to. Tamiu to. Wih, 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 wih. Tamiu to. Oh, tamu to. Oh, yén tengah 6, tengah 7 sandikala. Oké, kan? To nak ngirim cetik, Desti babai pepasangan. Oh, soroh liak, Desti, oh, gitu-gitu. Wih, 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 wih. Oké, to munyin kongkongané. Nak bungut cangé tolih ci. Kenapa tolih cang nak bungut ci né ngomong? Nah, to yén sandikala. Yén sandikala. Yén jam tengah 12 kanti jam tengah 4 semengan. Ah, oké, kan. To nak ngeliak. Oké, kan. Lén kongkongan cicing. Lén, yén. Wih, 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 wih. Adi kéto. Ah, nak ngeliak to. Oh. Men yén sempek Pak semengan, Sat? Yén semengan jam tengah 5. Jam tengah 5. Lén munyin cicingé. Kéngkén. Apa ada artinya to? Cicing sing tahan to. Sing tahan? Oh, yén ada munyi, yén ada munyi kéné hati-hati. Kéngkén. Kéngkén. Nah. To ambulan to. Ambulan to ngaba nak sing nu. Bin pidan cicing munyi kéné. Kéngkén. Nah, nah, to kéngkén to. Cicing buang. Sing. Cicing majunan plastik. Yén kéné munyin cicing dasar. Oh, tawang cang to. Yén. Cicing, cing. Jalan mula. Jalan mula. Nah, Bang, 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 makeluarga idup paling ngalai dadi Bapak Wakil Bupati. Astungkara. Sing dadi kampanye di pura, jangan berkampanye di pura. Adi sing? Sing dadi, Tuhan tidak boleh diikut ajak berpolitik. Ujang, Tuhan ajak iraga kan politik, ya bang Tuhan apa ya, nyén. Tuhan. Kadén ci nanang ci, ya, ya, wang ci, Betara. Boya tara tepuk. Wéh, né konyang Tuhan. Adi? Aon aja sendi luus maraya. Nggih. Belosan hujan itu. Né konyang Tuhan, oh. Né tuh. Lain ci ningeh munyin cicing kéné. Iki tuh. Kleng ci gitu. Eh, ngapa jani? Eh, ngapa jatah? Mau ci mai? Eh, wow. Nawang tabuan. Nawang. Tuh, pejemak sesep cit né. Si nawang karbit. Ih, nawang. Ah, lah cikak. Di, di kak cang bor. Ngelah, Kak. Ngelah. Oh, Kak jang orto. Kak ci kan suba mati. Pang idang ci ngorta jak Kak ci, eh. Iken. Mati ci malu. Yé, ci orang Kak cang, cang paling berbakti jak Kak cangé. Wah, ini dija buktin ci berbakti. Yé, jam 6 semengan, purnama tilam terus bakti ang cang Kak cang. Itu sing berbakti dan. Iki dong. Mebakti dan. Kan kéné cang sing berbakti dan cang. Si. Iki. Yén nak berbakti to, ada Kak mara bangun. Au. Au, ajak jemuh. Eh, ada Kak jemuh. Ci sing té ngajak nak tua, ci nak tua mara bangun kéngkén ya. Ingin. Dé, dé. Dija datang, dé. Pasti ngejar, jemak ajak di natah, eh. Aliang ai jemuh. Kak, beton kan buat tipis. Buat tipis. Paman tenaga surya. Oh, paman tenaga surya. Oh, tuh kayak gitu sih namanya tua, Ci. Nak tua, Bang, Ci, di ruang AC, sing beku, Kak. Ngerti, Cak. Iya. Cara jumah, Cak. Hei, gitu. Jemuh, Cak, Kak, Cak, eh. Jemuh. Kayah, Cak, eh. Kayah. Bang Cang kroto. Kemudian Kak Ci Bang Ci kroto. Bang sing, Bang Cang, hijau dadong. Pasti gitu, Bang gacor ya, kroto Bang Cang. Tuh kadén Ci ubuah. Men jemuh orang tuh. Tuh nak kéto, jani bakal bumi Calonarang nih. Oh, bumi jadi ini nak gerubuk nih jadi sana nih. Wayah tatu, Ci. Oh, Ci, ini yang idang, mai. Bumi gerubuk. Ya, cuma pesunya tuang bumi gerubuk. nyatuang perkembangan zaman. Benar, perkembangan zaman. Gumi di Kerambitan. Oh. Gumi di Kerambitan, gumi sugih. Sugih. Makarya uli dini kan kaja to. Makarya. Ida Betara di Siwa Sading lengkap lah. Apa pangelah? Nggih, pempatan. Pempatan. Peteluan. Peteluan. Oh, malah bos. Bos nyén? Nang lunga. Gitu. 17 tahun dadi prajuru. 17 tahun? Oh. Sing kén maganti? Ngelah mantu hebat. Hebatnya kéngkén? Nyidang ngabenang nak. Maksudnya? Oh, papasak. Ngidang ngabenang nak? Ya, ngaé wadah terus. Ci kena mesen. Bah, sing nak madagang wadah. Aduh, nih. Nenek nih udah nih. Bang, sibuk nih. Dia baju itu nanti gugur cicak. Hanya cicing ngorta dengan sekelas cicing. Oh, kan suba, Cing. Men saja tuh juga cicing. Biarkanlah cicing dengan dunianya. Tuh, cara kurenan cangé. Nggih. Ci persis cara kurenan cangé. Nggih, persis, persis nih. Men cara kurenan cangé, banyak anaké mapelalian, tuh koné bed bae. Ayo, ayo, sini, sini, ke pura, ke pura. Nak cenik tuh tugasnya sing mabakti. Ngudiang tugas nih? Mapelalian nak cenik, bro. Lu udah paksa ke pura, ke pura, nanti dimarah sama Tuhan, misi ngomong dimarah sama Tuhan, mémén cangé, kan sing nawang Tuhan, salingan kurenan cangé. Ci sing nawang Tuhan? Sing. Men ci mabakti ke pura ngudiang? Nyakup lima, ya, biasa. Apa alih ci ke pura? Oleh mangku. Di pura Ida Betara Tuhan dong. Jadi Ida Betara? Tuh, Ida Betara diajeng. Boy, itu telah dong. Adi telah? Pokoknya ajeng, Ci. Nawang, Ci, etika. Nawang. Ijo. Duh, cai etika. Ada. Duh, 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 dadi sing emosi. Dadi sing emosi. Ci koné nganten sing dadi emosi, Ci. Mas. Aduh, pidan kita nak emosi-emosi, langsung nelpon pan pasak. Ujang ijo. Gaénanga kéné. Apa? Apa dana, damar kurung. Gaénang pepago. Abang bu ci mobil ané si misi kap. Apa dah? Anggon ngangkut wadah ke setra. Ci jeg demen, ci madang timpal penggal mati. Sing demen madang timpal penggal mati. Nggih. Cang berharap ci enggal kemo. Kijau. Ngalih calon kurenan. Oh, jadi kikit carane nih. Wah, det, makanya di cicak sedang ngorta ci pegatang, ci otak cang. Nah. Nah, cicing ya ngorta. Koné drama nih. Momen duni cang ngorta ci cicing aja ci ngorta. Tuh, di situ cang gugut aja cang gugut Roma, man gugut cicing. Cicing sing teh ngugut jelema. Benar. Orang di, cicing atau binatang tidak akan pernah menggigit manusia selama binatang tidak diganggu. Makanya de cang gugut pang sing cang ngugut ci. Oh, nah. Biar cang bo nengil-nengil, Google ci ben cang nak bisa ngugut ci. Hati-hati ci jani aja cang. Karena cang bo mulai bisa ngugut ci. Ya. Ci udang milu nudeng-nudeng ci. Daripada kulo cang orto. Ci nyén sebenar. Yé, sing nawang ci nyén cang. Karena cang sing nawang bo cang matakon. Yé, jani bo cang orang nyén. Adan ci nyén. Iya, adan cang Menyel. Hah? Menyel. Oh iya, nani tawang cang, Mewuk tawang cang, Mén Godé tawang cang, Menyel sing tawang cang. Adan cang Menyel sing mémén cang Nyenyel. Nyel. Menyel. Menyel. Adan jelema tuh. Adan jelema mirip nak di Baturiti kita ke buat adan jelema. Menyel. Uli ja. Uli Baturiti, Tabanan Perian. Ada Baturiti tuh. Iya, ada Baturiti. Ini ada Baturiti. Ih, cuma ini ada Baturiti, jelema beten mati hidup kan. Nyén, nyén tuh. Nang bawa. Bu mati. Bu mati. Bu mati. Anu, ke di setra kéné sang suratmu di setra. Oh. Ih, apa di teko? Lebih serem ya jeneng nih. Wah. Jeneng hidup, hidup, hidup. Dini jing rebedanya. Kunan Betara Mitra cinya gitu. Wah, apa ini? Hidup. Oh, bener, Bu. Jadi ngurus sound system. Sound system. Ajak ngubuh siap. Kemudian ngubuh siap, ben ngubuh sound system, magenep bakat ubuh. Magenep ubuh. Magenep ubuh tuh sinawan sih. Oh, uli ja Baturiti. Baturiti Perian, cang. Oh, adi bisa adan ci Menyel. Menyel dibagi dengan dua suku kata. Me dan nyel. Menyel. Me, menyayangi. Nyel. Nyel, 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 melindungi. Ijo tekan nyel melindungi. Cang ngoyong. Makanya cang nengil, cang bos yang ngerti, lek kuning. Ngoyong malu dija tekan nyel tuh melindungi di SMA Kerambitan sih, Mas. Menyel. Me itu apa san me? Me itu melindungi. Nyel. Nyelek ati. Sing, kemarin nyak melindungi dan nyelek ati. Pati mati mai peserang iban ciné wadah. Sing ngoyong malu, adi bisa menyel. Ayo cang ngetés. Penabuh sing ketés. Aduh. Kita fokus ya. Sing cang mau takon seken nih. Sing masalah menyel, ini masalah menyel, ini masalah menyel eh. Nah, apa masalah sih, Bu? Ci bu masalah cang sebenarnya. Cang masalah ci. Oh, makanya cang metakon adi adan ci menyel. Yén jeroné kan tumplir. Benar. Karena gayanya jadi tukang tumplir. Ah, ci menyel né bocah sing ngerti nih. Menyel né apa? Ih, menyel tuh kacang madan. Yén cang kan lén ada cang. Engkén. Sengap. Sengap. Terdiri dari dua suku kata. Oh, benar. Sengap. Se dan ngap. Artinya? Se. Sengap. Oh, benar tuh. Benar tuh. Awak. Bedingah, dia punya nih ya, eh. Bedingah cang eh. Adi penahang iki masih. Yé, yén beli cang punya nih ya, eh. Nyén cang mang amplop aja. Oh iya, masalah amplop yang liu di motor, masalah pipis ini masalahnya. Yé, mari kita. Yén ci ngelah penyakit, apa lunga alih. Yé, mari kita apa? Apa dan menyel? Wih, ané cén tawang ci madan apa lunga awak ci tawang cang eh. Cén, ané cén, ané cén. Yé. Ané cén. Di antara en beneh apa upah ci jak dua? Apa cang mani upah lemu. Yén beneh ben ci nyawab né karpetné dadi begulung. Seken. Eh, adi karpet cang, Bang. Apa lagi ci? Ih, cang nagih pang Tabanan sejahtera ngono kan. Iya, angkat tadi Bapak Wakil Bupati. Iya, sing dadi politik. Sing dadi, sing nyata ngoyong. Sing dadi, sing dadi Pak Lungo niki né Lungo. Ané cén madan Pak Lungo. Né si tengah niki. Ané cén. Né si tengah. Ané di beten, di tengah. Apa? Di tengah niki. Ané cén. Oh, nika, nika, kutik, kutik. Lungo. Lungo punya ci. Oh, nika, nika. Kurang ajar ya, motor cuma. Cang sing ngasih tekor kuluk. Tenang, tenang. Kaget ci nyén kena penyakit baries. Rabies, baries. Rabies, rabies. Rabies. Penyakit tuh nyuli binatang tekan. Uli binatang. Iya. Flu burung, apa penyebabnya? Binatang siap. Burung unggas. Flu babi. Flu babi apa? Flu céléng. Covid-19. Kelelawar penyebab. Kelelawar. Oh, kelelawar. Ini memangnya sakit apa penyebabnya? Virus apakah yang menyertai dirinya itu? Betul. Coba ambil ngelah guru. Nyén guru nih. Ih, kakak ada. Ada cén kakak. Ané teka majalan semengan kéné. Tapi asi cang jayu. Asi itu kéngkén. Kudu nomor jani. 40. Apa? 40. Oh, 40. Bin mana né pasangin cang? Menang. Sing. Nah, I Memlé itu suba dadi kepala desa. Oh. I Memlé di kepala desa? Sing nawang, kepala desa Banjar Tengah. I Memlé. Cang matakon, ci sing nawang kepala desa Banjar Tengah? Sing, eh? Ih, maksudnya apa, cang? Uling kudang tahun ci bergaul ngajak I Memlé. Oh, magelo, tapi cang sing ngaku gitu. Sing tawang ci. Sing. Cak. Kepala desa Banjar Tengah. Ih, sing tawang ci. Sing. Wadah. Coba I Memlé. Sing maksudnya cang matakon. Wadah. Ada. Yo matakon cang paling nah cang maksud. Itu nak, itu nyatuang I Memlé itu pedalem nak gitu ada tuang. Sing nanya tuang, sing kan harus tawang masih kenapa anu begitu gitu. Nah, setiap manusia ngelah karakter masing-masing. Benar. Tuh aget ada ciri I Memlé. Aget tuh. Ngidang lomba barong tanpa ada barong dan tanpa ada lomba. Dan yang lebih parahnya lagi, dia membuat lomba barong di wilayah saya. Di wilayah ci. Di Bedau. Eh, cang ngengengeng itu cang asuhan surat kabar. Cang takon ini kenapa batal ini, Pak? Nyén ya nawang. Cang tumpel itu negak kalau balik barong lah. Kok barong ini mau payas? Oh, bener sing ada. Adi? Mentelah mau payas. Buat lah. Iya, nah, jadi buat lah tuh. Benar. Ci nak iya no. Ini pun nak kabar ngomong telah mau payas, bu ya telah mau payas nyén. Onyo mau payas gitu maruh. Bener. Lah orang. Nah. Né jani nak gumi sebenarnya kéngkén. Kerupuk. Cang nawang sing satwa né apa satuan. Yé, satuané gumi kubruk. Eh, grubuk. Gumi grubuk. Adi uli pidan calonarang terus gumi grubuk. Gumi jani ceria. Sing ngalih watang-watang. Nah, calonarang mula kata yén calonarang ada tenget-tenget ortang. Oh, ada tenget. Tenget-tenget ortang. Bumi jani grubug. Benar. Lah, liaké pesu. Lah, liak pesu. Apa né paling takutin di gumi? Apa? Ih, paling takut di gumi itu. Oh. Peteng. Saya ada unduk. Ih, apa-apa. Ih, maksudnya? Mémén cang kata, "Plir cikal kijo, kal ngayah. Peteng-peteng ci mulih melahang yén ada apa-apa." Nyata serem. Apa-apa. Sereman mula goban sih kén apa-apa. Nah, daripada gobané memble ngoyong dini. Tapi kan taén ngaé festival barong tanpa barong. Nah, kan kakal tuh makejang. Jani? Nah, jani raga dini di Medang Kemulan. Medang Kemulan. Ngiring. Ini di Banjar Kukuh. Wah, mulih kan koné. Medang Kemulan, satu di Medang Kemulan ngiring Gusti Patih Madu. Oh, Gusti Patih Madu. Uli Baturiti itu. Oke, gitu. Oh. Adi maro kena wah. Maro. Wah. Iya. Sing nawang. Iya, bener sing nawang apa gorengan cang kong telu. Cicek. Bang, si telu mula nomor satu, telu ki sing notaje. Ngiring dané Gusti Patih Madu pinaka kriana patih di jagat Medang Kemulan. Kemulan. Oh, begitu jani. Ngiring dané Gusti Patih lantang kilang. Oh, mundur kan? Mundur kan? Oh, aluh gitu. Ah, jadi calonarang to rangda pesuang malu ah. Dadi calonarang rangda suud malu dadi. Cang bo jumah cang ngaé seka calonarang bububarang cang. Ih, bubarang gitu. Kan kini apa ke banjar cangé kan sangkep. Sangkep. Karena terus nak kerauhan, koné harus ada metangi barong jarang. Begitu gaé cang barong jarang tu jadi Pasupati di pura. Begitu di yang di gedong. Wih. Ipi punama kan odalan. Odalan. Buka cang gedong semongan. Kayak gitu. Jeng meyegan barong jarang tu. Jawa do barong rangda meyegan. Jadi saling delik di gedong sih. Orang ngejengit kene barong kene lagi ngugut. Begitu rangda nyelep kene, nah kene cang. Nah ada masalah apa ya dua nih kita cang. Nah kene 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 kene. Bubar bubar tuh pengen maksud dia tuh kayak calonarang. Bubar aja calonarang. Menerangno cinun nelik aja gigin barong cinun. Wah, cang keberingkit. Dia apa sih beringkit? Ada per kilo. Weh, ada si sampi. Jelema soleh nih. Ada si sampi. Aduh, rangda nak mulu nelik tuh orang miyegan ngajak barong. Kenapa rangda bisa nelik? Iya, kenapa? Kenapa beringkit orang nelik? Iya, kenapa orang nelik? Itu takon aja. Iya, tergantung di tengah apa lah. Kenapa bisa nelik? Iya, karena masih so kayu eh. Nelik gaya. Lah kayu eh. Dem yo. Halo, celuluk kan. Apa guru ni memble pangkawan? Iya, sing kawan. Cang ajak memble makanya memble, menyel. Lagi bisik. Ini nih. Coba, coba. Gitu, Bo. Gitu, Bo. Sing yo, yo ada masalah tuh. Nih, boleh sih cucuin satuan. Dun terus satuan nak murid itu. Oh, gitu. Main angkel, main bohong ya angkel. Angkel apa? Jajak ini. Ortang tapel ngelih. Nah, si Keke kan pang nawang ngudiang ada rangda. Oh, benar. Ngudiang ada, ngudiang nak ngaé rangda. Ngudiang ngaé rangda. Ngudiang rangda bok ni nyapu jagat. Benar. Ngudiang nyonyone lambih. Karena zaman pidan. Inggih. Sing ada dagang BH. Sehingga Fiori belum diciptakan. Sehingga rangda konden melongtoso. Do cibes tenget yén yo ngomong to hati-hati sajan di lemoh pait bene nih. Seken ben mani coba cange rangda lo dumah cang di gedong saluk cang BH pasti hilang serem. Sing rangda daden. Engken. Tante Rondo daden. Iya. Nah, jadi gini. Nah. Tampil nih Gusti Patih. Lan tangkilan. Nah. Nejane jalan dab dab bang. Ayo, nah kan. Pakai kan sih misi megende gitu, kan biasanya misi jalan dab dab. Iya, Dorin. Cina, Cina. Begini mending pang ciri calonarang. Pang ciri calonarang. Ulang, ulang, ulang. Subo jam gending. Gancangan. Sing. Tuh mantri lah tuh. Ih. Mantri masih. Mantri budok. Oh gitu. Nah, nah. Nah, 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 nah. Ayo, jalan. Wis, kuat saja sih. Munisan karpet itu. Sini mau kengken sini. Sing masih dini tekan. Begitu? Ngoyong. Oh, ya gitu, oyong lagi, bo di Baturiti itu. Nah, nah, nah. Nah, oh, ini patih ya, mesti patih. Terus-terus makin mabaos. Tapi wénten pélto wacana terus-terus makin ketibaan ring sikian titiang terus makin Gusti Patih. Nggih, nggih, napi ical, napi ical. Lén-lén Patih. Ah, inggih, kancut Gustiné sampun ngenah. Wah, maciri Gusti bo sing sabar lagi pesu. Imun begitu. Kondén cang tangkil. Wéh, kondén. Lagi santai, kawan. Enak, enak, enak. Ah, inggih titiang parekan Palungguh Gusti sampun sayaga nangkil diri kiring karang kepatihan durus medal. Jani mara dadi jani. Yos, kadi ratu, tejanira Sang Hyang Baskara di Titiang sampun parekang Ratu, sampun nyanggra ring pamedal dané Gusti durus. Cicing dadi terumuang. Terus ya mongkong. Imembleng lah, Bos. Bang, Bang. Aduh, dia. Kurang. Eh, sekarang ngomong, nah, sekarang saya ngomong. Enak meli bubuh anget tuh, gitu. Banyak ke? Hah? Udah sok bubuh. Sekarang. Wah, enak tuh sih, lu. Lu tadi, tadi. Dong kapan titiang tuna sayangga ngiring? Yo, sing, sing ningah cang apa? Apa natos cang atuh maju? Kok benar-benar cang jebok natos? Tadi nyuwun. Woi, mau hujan, kawan. Ini mara belusan. Jerak ya. Iya. Ayo, begitu nunoni pariyadi. Yo, kapan tiang dulu saya aku ngiring. Makan malu kudu pati. Udah, jerak. Inggih, inggih, saya ke, saya ke. Main aku pati di sini. Ia di kelidituan dadi mangku, makancang sugra to. Mangga sing diajeng Ida Betara patuh. Ya asal. Ngajak musuh. Lah, aku mangku dia kayang meju, mangku meju ya. Nah, cek. Yo, ya, ya, yo, ya. Gawet barat wayah kalan nilar barat. Iya. Oh, nyeduh, nyeduh, nyeduh. Oh, saya ada kopi. Godong lagi, godong. Aing aja doh, Dorando. Oh, oh, nyeduh. Dorando, Dorando. Oh, nyeduh semua. Dorando, Dorando. Konden. Sing duran. Sini batisnya. Ini maksudnya. Aja semawa. Dorando, Dorando. Sing Dorando. Daging duran bedé. Duran semawa, duran semawa. Bisa duran kan? Ini duran. Ulang, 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 ulang. Bangkaian camola hawa. Sing duran. Iya. Duran semawa. Duran semawa, duran semawa. Nyak, nyak. Nah, awaké belih to. Nah, semawa bener. Adi ya duran semawa. Nanti ratu duran semawa. Aja semawa gini naik. Ulang, ulang, ulang. Awak kayak PKB. Aja semawa. Duran semawa. Aja kulon. Duran kulon. Ulu, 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 ulu. Duran, ulu, ulu. Sing misi duran to. Men sami nih kang misi duran sing. Sing misi to ke, ane telu to ke. Duran nih, betena. Huh? Ya. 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 Hei. Ayo, ayo, impus, ulung, impus. Dah, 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 dah. Cuk, cuk. Jaga ruwet sajan, Pak. Ini. Suksma, Pak. Celaka dong. Ya, ya. Oh, nyeduh, nyeduh. Ayo, begitu duran. Waduh. Ya. Ya. Selanjutnya sambutan patih. Kamu mau pegang? Nah, kanggo, kanggo. Lungsur. Heh? Ya. Marmitani adung mangkiri tuas. Nggih, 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 indik daging api. Ananing ulun marwataning jagat medal kemudah. Wénten Ratu raris riki pinaka pamangol jagat ring medal kemudah. Iya. Ento mangké hana suéja karya. Aduh, baik. Aduh, Bang. Inggih, napi puniki? Yata Pramuka. Mara wonten ing jagat Medang Kemulan. Anangun yadnya agung. Nah, Prabu di Medang Kemulan benang jani, kal ngaé ané madan ngwangun yadnya. Yata sang mangkana juga. Yata kandé rasa nita damai kulun pinaka kapat. Dados palungguh Gusti Patih mawacana kadi asapunika, rumasa tan sadindih, rumasa tan pateh, tan cager ring padéwékan, napi ngawinang kadi asapunika? Yata pitu sira pinaka kapahopat. Tan sida amuputaken yadnya. Sing nyidang aksana maraga yadnya sakadi punika kénten. Mapan rinasa ing ulun. Nggih. Matan sida angweruh sadagingin yadnya. Sing nyidang makatang ané madan daging ulam suci yadnya nika. Daging, daging. Weruh ing ulun. Napi-napi sané ten prasida karereh ring jagaté. Yata anu kang mautama marwataning sarwa. Indik daging yadnyané sané pinih utama punika napi sujatiné? Weruh ring aran nanging tan weruh ring rupa. Tawang adana, gobana sing tawang. Yata tan singsal. Sing ada lén. Yata lata maosada. Dumadan lata maosada. Oh, lata maosada. Kén carane lata maosada. Ida kan ba sing nawang salingane. Oh. Tan weruh ing ulun. Apa né mawasta lata maosada? Uning tiang. Sing putihan. Kan putihan nawang, tiang mara tumbén niki. Yata mangké. Luh enak atangian puinganika. Jet, nggih. Ring ndi ngaran pasira? Joja. Jo ngalih men goban, ba sing tawang. Adan lagi dingeh, dija ngalih. Punapian mangkin niki? Lah enak jatuh mangkin maka tri puinganika cerakan. Ya. Lah enak tunggu-tunggu puinganika. Men dija mangkin? Aduh. Menawa ana marwantening telengen setra. Ke setra mangkin. Kuwi goban sing tawang, boleh ke semone. Ditu meneng alih men sing tawang, men takon, ditu nyén nawang. Nyén takon iki semo. Nah, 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 begitu pengendikan dane Gusti Patih. Oh, nggih, ya, si parek kan sing dadi ngawang. Nggih, ya, namun. Sing dadi nungkas. Terus? Titiang wantah parek sida parek satinut titah Ratu Sang Raga Patih. Yén sampun sangkaning tel pawecanan Paduka Ratu. Ring. Lah, kena petang yang gede. Nggih, ya, wantah, wantah. Wah, ujung-ujung marwataning setra. Ya. Oh, iya, oh, begitu, Nona. Nggih, duk kapan titiang tunas siaga? Wadian enak begitu. Wah, enak kejaga-jaga. Nggih. Marwataning setra. Terus mamarga mangkin. Jani nak ida nu ngrekep dadi di perhiasan pura dalem. Tuh. Nyaga dini. Yén nawang ada musuh kan sing tawang. Nah, di semone menjaga jani. Harus ketat jani. Semua jani nak suba galang gampang. Ayo misi kampung. Yuk, yuk. Ayo, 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 jalan. Lawan luh tuh bener punyan kayu kepuh tuh. Aduh, aduh, jalan-jalan dengan orang aja. Aduh, nak bajang ngajak dadong. Iya, nak dadong. Ini ajak mainé peteng-peteng. Sing ngajak dadong. Iya. Ada jelema ngabuh saang. Saang. Cén saang, cén saang, ada saang. Cak aku ada tanya lawan sira wong pawé sing makeruang sanang kuingan. Aduh, aduh, aduh. Ya, iya, tan, mak bener kita. Bener, bener. Apa orang? Lawan sira apa kena kana dan doang nasi lindung metutu. Kemudian nyatuan nasi lindung. Labuh mulai dagang. Jegur, kok apa jero? Iya, kalau ketua apa? Apa tau? Kan tinggal cari. Ngomong apa-apa? Iya, nasi. Ngawang-ngawang, ya, dia kata. Aduh, ya, aja. Ya, kena. Ya, kena semua badan yang satu kuang. Aku besok kena acara di lapangan pantas. Istirahat, Tuan. Matan kiamatanku. Oh, nanti dua kembali saya bilang. Punya apa dulu? Sinawa, Rai. Nah, siapa sebenarnya dirimu ini ke sini? Siapa sebenarnya dirimu ke sini? Aku dari Penaruhan. Wah, kamu tahu. Kenapa kamu nanang dagang kata kamu yang apa becik-becik? Apa artinya? Duduk, Pak, mainin. Duduk, Pak, mainin nyekut, iya, nyekut. Eh, jangan bosan murah, ya. Balikan gelungannya, balikan. Kenapa gitu? Tuh, geruda mungkur mah balik, tuh, ada misi geruda di muka. Jangan geruda mungkur. Tuh. Saja deh, geruda mungkur. Apa? Penyaplokan. Calonarang asing kutus larung paksi nengok. Eh, nang misi paksi, bocah dari paksi. Tawang sini nyene. Iya. Iya, Cang. Cang nu melajah dadi topeng. Oh. Ne bung uruang cang ngigel bondres. Jani ajak cang bareng-bareng. Mani mati lu cang ajak ke bareng aja. Kadang menyambung cara sepit. Duduk bang, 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 ini biasa kan. Cara sepit, mati besik, pun besik, pun bareng-bareng. Nah. Sing ada unduk. Oke. Sing ada unduk, sepit pun bareng-bareng. Jumah cang contohne. Oke. Sepit stainless. Sing nyak pun. Sing nawang istilah Bali yén sepit to, kéné nyepit ya puun-puun bareng-bareng. Sing nawang istilah. Ya, kita aku arep. Wah, hei, wéh. Ngentut, ngentut. Hei. Arep nyicil prank. Bahasa Inggris, ya. Eh, nah istilah Bali. Istilah Bali ngentut. Ngentut ngawaging. Engké kanggo aja kena kaé. Oh, iya, iya, iya. Yang ibu. Jangan, aku dia mana? Jangan dekat-dekat. Galak kan uli penaruh. Eh, Mang Pepek. Nyira dah nih. Pepek ada. Mana tahu mana jadi Jawa. Gila kéto Mang Pepek. Adan keren cuman I Jusna. Oh, adan ini. Adan cenik I Sumra. Oh. I Sumra. Adan KTP ini I Nyoman Mulyadi. Nyoman Mulyadi. Kan dia rempong ini. Ya kan aku gini kan aku. Aku mau nanya, kamu kenapa? Kamu namanya gitu nanya. Ya. Aku punya kamu. Aku malu lihat sama kamu. Kamu sudah kerja di Penaruhan, itu punya. Weh. Bang. Ya kan aku itu nari terus aku ditanyain gimana namanya, makanya aku buat namanya Gerepang itu biar gini, jadi ditauin sama orang-orang bahwa aku tuh cewek gitu. Apa ya lakar bungut Mang Pepek? Kéné pidan mémén bung idaman boman, mana di kéné bolekan. Ya nggak tahu emang itu waktu itu nggak mungkin dia ngidaman aku kucit buang, weh. Iya. Buang lagi dah. Aduh, Nyoman, Nyoman ada di las, Nyoman nu mitis kéné, Man. Nyai masih kéto betawang, mitis si malu, bediin nang aba bungut, bungut gén aba lekad. Kéné bijang Hyang Guru, busan-busan legang-legeng majenunan terenya. Sorry, Mangku, sorry. Nah, Bang, ya Mangku mau jero Mangku, coba. Eh, tawang. Engkén? Mang Bébék tawang né. Engkén, Bang? Ngrepet kéné bungut ya. Oh. Kondén pragat né ada di jelema kok pesuak kan, men. Yo, yo kadén bo pragat di nengah bungut. Saya nyanyi gitu. Eh, cang bas lebihan, tiban men cang belin sing nyata leklak. Di PLN mah gaé. Eh, kedeng. Salah, salah. Ada bisa di PLN orang. Liu jangan bawa kabel tuh. Jangan kabel. Tuh, ya nu sama kabel. Tuh, tuh. Ini ada tukang sistem nang bawa. Tuh dibohong, tadi misi kabel liu. Woi, kabel sing tuh. Apa tuh? Kuat pedidang. Hidup masih minta di jelema. Eh, dong, tuh cang gedong. Tahun kuda pada lu cang dadi arjo. Nah, tuh, uling. Tuh, cang sing bani. Uling aja nu ngangon strongking. Cin mémén cin nu mikain papan cang. Eh, tonan belih mémén, mémén sing nén. Sajan nu mitrain jak papan ieu. Né ci bo, né bo dadi pergina aja. Oh, gitu. Mémén cang kondén lekad bo dadi ngaja. Eh, kéné né masalah keluarga sih. Oh, masalah. Sebenarnya masalah keluarga. Masalah internal. Sing kéné, sing kéné nah. Jero. Engkén. Dadi raga dini ngusak asik gumin tiang né. Ini ngusak asik cang igel. Lah, ngomong dini gumin tiang betul. Sing nuwuk. Cicing tiang melai, kan liu tiang lah cicing sandini. Lu luwung jalan né. Engkén. Dia umah aja celak lagu nyak. Ijo. Udah gedé batu. Dija nang menyatuang gumi né. Oh, tuh, Bo. Gumi. Sétra Gana Mayu né tengah. Tuh, Bo. Sétra Gana Mayu né. Di bengi kau ini siapa nanya sétra jalan né, Not. Nah, terus kan ceritané. Ceritané nang né, aduh. Itu cerit munyi. Tahu, cerit. Munyi di Penarung tuh. Oh. Itu cerit. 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 Nah, kéné nah, mama takon jak waké jak dua nah. Iya. Jo sebenar lakon satu néné Ruan Awang. Jadi cerit. Eh, candini dedari. Yang ceritané. Dedari. Dedari. Geger. Geger, geger. Eh. Dedari bungutné kéné di semua. Eh, koné ada nonyo dedari melah. Ini dari koné berangkat, kok pesu udah di dedari kéné. Sing ngoyong malu, ngoyong malu. Cang nu berpikir saja, kéngkén. Aku kepikir aku. Sing yén dedari, sing ada kéné dedaranya. Ini sisa-sisa dedari, sapa bongkol ke mercapada bau. Ki Demang kong orang dedari. Kangwang. Dedari niki. Ah. Siap Ratu Betara dong jail kéné, Widi tiang. Adi jail lagi maksud beli ya. Adi Widi saja. Ada nawang apa kadén pelih tiang, ah, pidan dadi dedari, pidan tiang dadi gén. Tiang sing nawang, apa kadén pelih tiang nu midi dadi jelema, adi bisa nepuk dedari di tengah jalan. Tiang masih sing nawang kena tiang tahu-tahu tiang dini dadi dedari di tengah jalan. Ratu Betara batu melablab pesun. Eh, tiga nih, Bung. Né mara tertib bapakné. Ara mudang bisa mélem. Sing mélem. Sing mélem. Apa? Mula gitu. Udah macam-macam tuh, bukan. Eh, udah macam-macam lah, karubat tuh. Apa tuh? Yang ada nak lengah kerikang tuh tadi ini ya. Oh, tapi sibuk apa kerikang? Yang ini ya. Muang. Aduh, wedok. Eh, metod, metod. Eh, medalinya, medali. Iya. Main ke Bangkok di bawah. Jangan, jangan, medali mampus. Udah, udah kamu. Kremasi. Woi. Kremasi. Eh, udah, jangan kremasi malu-malu. Eh, doang, nak cang panjang makelo panjang umur. Aja aja dingin. Kremasi. Makanya nganten. Makanya nganten. Cang. Di bawah juga. Cang banyak sih nuai bawah sih pang telu yo nganten sudah gua mati timpal. Mati apa kayak gitu? Sakit nih tetangga. Pemekelo tadi. Ya gua pang peno nganten di maluan aku mati timpal aku hidup. Yo nak takonin nang bawah berarti cang takonin cing. Sinyak nyok, sinyak urat saya. Iya, mana ya? Ada dua orang. Oh, gitu? Oh, ini nanti yang takon nih, pasti bos mau geluh sih gitu. Bener. Ini semungan jam 5.30 dia bangun. Pada tugas. Iya. Ih, tiang nak kampanye mana semungan. Sing lakai ngigel sing ada ngajak nih, angkat aja aja mangkulu hari ini. Nih, kini, kini metakon. Nih, tadi sebenarnya di Setro ada. Setro Gandamayu. Bener, tawang bisa ada kelapat-kelapat, ada sang aja ke datu. Tugas nih, jago. Mana tugas tiang nyaga setra nih? Dija ada nyaga setra lengah. Nyaga setra. Iya, mana beli mudang tiang ngebambang niki, nak bener tiang nyaga setra gimana maksudnya? Tiang setra ben jago. Iya, bang, saya ada nang usang asih sétra cara beli-beli cak telu né. Cang usang asih, sing cang nasi cang ngiring bos cang ini. Iya, tiang ngiring masih bos, bos masih. Oh, ngelah bos. Ngelah lah, emang beli kan ngelah bos. Ngelah bos. Nama gitu bos. Nama bos ya. Nyén bos, bos. Besar gedé bisa. Ih, cén bos. Kele nak, eh. Masang-masang nih. Yo, yo. Oh, Bu Yaya. Coba Yaya nih, ya. Terus Ratu. Terus, terus, Mandala Ratu. Terus, terus, Mandala. Ih, sira kada niki. Ada. Oh, tawang nih, tawang. Tawang, tawang. Ah, kan mesti tadi nak kéné, petawang nih. Gitu, gitu. Pegawai BRI ya nih. Satpam, satpam di BRI nih. Boleh. Tawang, satpam. Sing. Oh. Ini gamelan dulu nih. Apa dong? Kumpli. Weh, tadi nak kéné, ben tulis kéné nih. Kéné jani gaé, Gus. Mémé suba curiga. Kéné. Jelék kena mémé uling misalnya. Asal suba né ajak main benyalat. Boyong, eh, silih, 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 kejam, ya, kejam. Eh, mau usah asal bumi benyah lidah. Dot wastu celekoton. Wastu celekoton, nasi jatuh ni bang tadi cicing. Bisi, bisi tengah bébék. Oh, tenget. Iya. Tenget. Ada, ada bisa. Eh, senenget. Amat kami. Orang tenget, Benjamin. Ini, Gus, ini, Gus, apa, Gus? Ini Gus, ya. Tawang, jangan dagang nasi bejang lah, panane. Jarwani. Pasti ada lewat busan tuh, ada itu. Oh, patuh jangan tuh kapuk. Sing mau nyidang andet lah, tanjuang né ama, tuh ama. Itu. Eh, Gus, Gus, gini, gini, Gus. Nah, ada masalah apa sebenarnya, Gus? Ini jelas penganggo saluk ini kayak spring bed ini saluk ini. Ini kayak korden mah apa nih? Ada masalah apa? Iya, ada masalah di rumah tangga, perangkatan cuma itu kayak korden, spray saluk ini, Gus. Secara pegawai laundry aja. Sekan, sekan nih, ada masalah apa sebenarnya? Antek rantas ini meraja nang. Oh. Nih, apa isi tulisannya? Om Swastiastu, karya perudusan ring Pura Siwa Saking dalam rangka penyalonarangan. Eh, kadén baliho jenengné banner kadén. Kadén banner. Aduh, aduh. Kenapa tuh, Mas? Ya, nanti masalah jajang orang bener-bener tuh batis saja. Kena karma balon nak. Iya. Nak mémé ukun terkejut. Ada kameramen tuh di malu. Iya. Wah, engkahin nah. Apa? Pangkengken mesti ngomong kéné. Pesuanus kanti gigin nih pesuanus. Tuh ngajak mémé terkejut sanawang panginawang. Uli pidan wak mémé mémé, Gus. Yén sing nyak ngayah tak tidong peneh, yén ngayah lemo kéné kéné ya tuh ngayah. Nah, kéné kéné. Amun kéto kéné kéné mé, kéné mé, kéné mé, kéné mé. Engalan ketaro. Ayo. Ayo. Mé, mé, kéné mé. Nah, ini orang mémé orang bos nih saja mé di bos nih. Ini ibu bos di tengah semua. Ini bos tiang nih. Biar mémé sing bos tapi tidak takut boros. Nah. Betul. Gagah tuh. Gagah jadi. Bani sing baju, jangan tulisan gitu lah. Bani, bani. Cang nak né baju nak jani kapan baju cang misi tulisan bedik-bedik. Kéngkén tuh. Bedik-bedik ini misi ya. Kalau misi tulisan. Artinya? Artinya sing perlu liu ngomongin udah tulisan aku gitu. Sing jadi kuda jadi kredit tanpa angsuran, tanpa agunan untuk kur jadi kuda. Yén jani mapan akhir tahun makin tutup buku, kurang makin tutup bulan November. Oh, bunga kur 7% per tahun. Tadi bilang aku. Tanpa jaminan terus 100 juta. Jelas nih langsung nih. Promosi. Jadi mengenal transaksi lebih mudah, gunakanlah Brimo. Brimo. Nah, jadi nah, untuk ngubuh céléng, itu ada program ngubuh céléng. Ada jam ini tuh kredit jaminan. Nah, iya, cang misalnya jadi nyawa jaminan. Nyawa apa? Nyawa ci ya. Masih ada. Oh. Nah, iya, cerita ngubuh barong, ngubuh rangda, itu ada kredit nih. Ada di Pura Prajapati sing ada. Khusus di BRI. Eh, di Prajapati lah. BRI, jadi sedulur sepatu. Wong. Trine mangkana, lapat-lapat pawanan di tanang setelakana payu bibi. Saja dia nyedlo nenek main bani. Oh, ya, sadar. Dapat, dapat. Konden, konden. Konden minyak kangkirnya, oyong. Konden. Konden, konden. Jak sing sabar saja. Konden, konden. Nanging sebenarnya kelapat-kelapat saja nih, ya. Konden dingan satu maluru. Adih. Dia pun nengok. Nyén sujati. Mangkin dumun ngorang tiang kelapat-kelapat jak telu. Tiang nika nak wénten alih tiang niki, tiang pernah mataken kén jero jak telu. Adi klindak-klindeng di tengah sétra. Gedé aja ngorta sing sopan. Ya. Menawa kita tanpa weruha. Mending napi? Sing mirip sing nawang. Ira Rama ya mémé pinaka sang wasa wasi mingkene marwan kanan. Koné, koné. Iya, kan, iya. Aduh, kaget aku. Ya, aku juga. Ternyata ini Déwa Séta mangkin nuwun. Tiang mriki nak ajak telu sing ajak bos mana? Nah, jadi ajak bos. Ini pesu yang ini. Gusti Patih. Gusti Patih. Debles biasa, Gusti. Ya, ini bosnya ini. Jalan biasa. Aduh, kita sing turun, kita coba pang gagah uling itu berjalan ngigel gitu, nak sambilan. Nah, ayo, ayo. Adi kelati calonarang ini. Hah? Saya coba pang luwung kita. Gusti Patih, durus Gusti Patih medal. Niki sang sané nguasa-nguasa. Wano, ini Allah aja kita, ini Allah, gitu. Itu. Orin, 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 orin. Udah, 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 udah. Itu, sing, Mi. Aduh. Aduh. Aduh, lihat ibu gua. Ya, pedes kayak. Lihat, ibu setengah betul deh. Orang itu. Aduh, aduh, Gusti Marwatane. Nah. Tulungan siji. Mati ada nak loh ini di tengah sétrané. Sing kenawa takut kelijane. Nah, sing ngelanyah ke di semua pedang-pedang. Ya, ya, waduh. Itu wong prat-prat. Apan kita power kena. Bangkai nawang jani. Sira Rama ya mémé nuruk wana-wani, pinaka tusing Betari tumedun para wonten ing kanang jagat. Iya, iya. Ini cara Betari. Video dari. Aduh, aduh. Tusing Betari sama kali. Iya, ada Betara. Wah. Waduh, krungu. Weruh iki sira Ki Patih Wani. Né sing jadolen muradah dané Gusti Patih Wani. Ngenakena sajaring ulun pun. Ngohang jani, Bos. Belah jani nah. Iya, kowe wong ngaku-ngaku Betari. Liu jani jelema ngaku dadi Betara Sayuwakti. Ngaku-ngaku paling wisa, paling wanén, paling sakti. Oh, ngaku-ngaku paling ririh, paling sakti. Nanging yén anu ri sajarta dudu painganika kasinika. Sira mani ada kita mana-mana sira Sang Hyang Betari dudu. Sira bani kadi rasa mamada-mada linggih Ida Hyang Betari saja. Sayuwakti Gusti Patih. Tosing Hyang Betari. Liwat temen dari apa kita? Yén saja pradnyan ngaku-ngaku Betara, jani suba élingang saja. Atasmat petunggilaning kandang bayu sabda kelawan karakida. Sira pipraya anyuti rupa menadya Durga Mahadéwa. Kadéwa. Wéh, kanya kéné angin, wéh, Gusti. Ratu Kelir. Oh, direm-rem di kandang. Ini gumi mengkliap, mengkliap. Waduh, mau rasa sing kadangan. Jeg ngeres-ngeres masuk tangkah jani. Saja menggerutuk tangkah, Blir. Iya, teluwir, pesira, dosin, metal. Pang I Déwa nawang, tatas. Yén ada né mémé di Kahyangan Pusa. Sira Brahma Saraswati Mahadéwa, Mahadéwi, sira Ramaya mémé. Gegelaran méméné sing ja ada lén, magelar Hyang Brahma Saraswati Mahadéwa, Mahadéwi. Yan maring kahyangan désa mémé alunga. Yén di kahyangan désa, anaké buka Betara malinggih. Sira Ramaya mémé Sri Wisnu Parwati, sira Ramaya mémé. I mémé ngutpeti sadaging jagat Tribuana. Wah, itu i mémé magelar Hyang Wisnu Parwati ngupapira sananing gumi makejang. Yan sira Ramaya mémé alungguh para wénten ing kandang kahyangan Balé Agung. Yén ada nyén Ida Betara malinggih di kahyangan Balé Agung. Sri Subagawati rambut sedana sira Ramaya mémé. Ramaya mémé ngamertaning jagat puang sadagingnya. Nah, gegelaran mémé sing ja ada lén Sri Bagawati rambut sedana pinaka déwaning sarwa kamertan. Yan sira Ramaya mémé alungguh para wénten ing kandang kahyangan dalem. Yén di kahyangan dalem mémé malinggih. Sira Sri Parwati Durga Déwi Giri Putri Siwa Ramaya mémé. Pang tawang pangasité Sri Bagawati Parwati ané madan Durga Déwi. I mémé pinaka pralinaning jagat muang sadagingnya. Mula kuasa mémé ngutpeti setiti apa buin mralinaning jagat. Maring telenging sétra tanah mayu sira Ramaya mémé malungguh. Nah, yén di pangaskaran mémé malinggih, di pamuunan. Sira Hyang Bagawati, sira Hyang Nini Bairawi Ramaya mémé. Nah, Ida Hyang Bairawi magelar Ida Hyang Durga Gori. Yan Ramaya mémé alungguh para wénten ing kandang catus patuh, sira Hyang Sapuh Jagat, Hyang Catur Buana, sira Ramaya. Kéwala Ida Déwa ngrastiti mémé ditu di pempatan agung, sing ja ada lén I Déwa ngarcana linggih mémé marupa Sang Hyang Catur Jagat, gegelaran mémé Sang Hyang Sapuh Jagat. Mangkana, mangkana, Ratéana Patih Madu apan kita paweruh. Kéto, kéto, kéto nyén pawecanan sira Ramaya. Suksema, suksema sira Hyang Ibu. Iya, telu, iya. Pawarah-warah sira Hyang Hyang Ibu ngrasa para wénten ing anyanan kula. Iya, mangké. Anu jén wenang ing ulun Amarajaya. Anu jén wenang marwata ing ulun. On wot kakena. Loh, enak sira ya, ora sira ya. Rakriyana Patih Madu Boymanika. Jeneng Patih Madu itu. Luir mautama budinta luir kaya mangkin kaya. Luung saja keneh i déwané matakon marep kapining ibu. Wana mapangaran Kumala Sada pamriha kita kawan sira Ramaya mémé makana. Mabener. Wah, ané takonang i déwa Kumala Sadané jati kita. Kumala Sada natan ana lén, Kumala ngaran ikanang Puspa Yata Sekar, Kumala ngaran ikanang Kumala Wangu Sadi. Kumala Sada, Kumala kinaraning bunga utawi sekar, Sada kinaka usada, né ané anggon nenggepin sajeroning pamargin yadnya. Apang kita pawruh juga. Ana sapsap brana gering agung luir kaya mangkin, sawetanian Ramaya mémé saé mangaran. Oh. Uwug di guminé déwané jani, da nyén i déwa melihang nyén nak mula mémé ané ngemang pajalan. Sira ada tanya lawan sira Hyang Hyang Ibu. Yan kadia sang mangkana swedan sira, atur nian sira Hyang Paduka. Lah enak sira ulun ada tanya. Yata Hyang Ibu amadalaken kadi dikanang sansan marado marwantening. Kadiang apa sira dadia Hyang Hyang Ibu anglaraken samsam marado. Ane sitlo terang jana marwantening jagat. Napi pelih titiang iriki ring gumine? Ida Hyang Betari ngemicayang minakadi titiang sap-sap merana riki. Yan ana dewata tumedun marwantening mercapada. Apa malih dewi? Sida anemu rahayu jagadita ikanang jagat. Tuh, tuh kapan sira ana pinaka dewata marwantening jagat? Kadia benyah dekdek ikanang jagat. Aduh, Dewata, tuun ka gumine ngae benyah dija ada unduk. Apriana Patih Madu. Apang kita paweruhana. Apa yata marmitanian sira Ramaya mémé. Amenalan ikanang samsam merana kring agung marwatan ikanang swadesanta. Apa ngawinang pang dewa nawang? Jani mémé makuarang. Sawetanian sira Ramaya ini menwenang. Amongor ikanang jana, yan tan satinut ikanang sadu ikanang agama, tan satinut ikanang dresta adat wangkunaya, lali kelawan ikanang payangan, tan bakti kelawan ikanang Widi. Oh. Liu saja cara pangandikan méméné mara. Liu nak bisa nyatuang agama, ulian ben memaca, ulian ben melajah, kéwala sing melajahin satua, sap kén parilaksana, sing inget kén kayangan, to mawinan mémé sida. Oke, ana Patih Madu. Sira. Mangkin sira Ramaya mémé mapica maka ngaran Kumala Sada kelawan ikanang kita. Yan sang mangkana saturati sira Hyang Ibu. Lah, nah. Sira mulun. Amur hak duh. Wara nugraha sira dadi sira ya. Ariwa sira Ramaya mémé mapica Kumala Sada kelawan inganika. Ana saingon-aingon sira Ramaya mémé marupa tapakan. Wenang anapak ikanang siti pinaka panyumian ikanang jagat mangda sida kerta ikanang jagat luwih kaya mangkin. Nah, jani mémé lakar ngemang pawarah-warah. Pepetek sastra manut loka dresta, pang sida mawali jagat i déwané, Metu saraning sarwa tumuwuh, makencah saraning sarwa ingon-ingon, gumanti sida jagaté nemu rahayu rahajeng. Mangkin ana sira makasisian rama mémé Sang Kalika, wenang pukitangin nika mintonin. Loh, yan sang mangkana sira. Lainah kiatna kuwi manika, sira rama mémé, wipraya nugraha, maka ngaran kumala sada kawan. Semaning manahi ulun marwanta ning Sriyang Hyang. Patih Madu. Ariwa sira rama mémé. Angen iwakaken nikanang kumala sada kawan. Mangkin sira rama mémé. Wipraya pemantaka marwanta nikanang kayangan apa? Lah enak alungu, alungu. Aduh.